Kumpiyansa ti City Disaster Risk Reduction and Management Office iti kinalarto da kaliti sumangbay kalamidad kindidigra kas ti Bagyo ken gingined. Kas ti nagbaling nga post ti visionary nga ni Rudy Balduin may nagti posible gingined nga mapasamak iti Ilocos partikular iti vegan. Kunan Dr. Miguel Manuel dadaulo ti nasang opisina kanayon ti white da nga fire ken earthquake drill. Data actually Dennis agdri-drill tayo dagitan, nakadrill tayo iti tsunami drill, iti coastal area, kapnon amuda iti aramidenda, kada coastal area tayo. That's why, adapay dagiti warning tayo, adapay naikabit tayong siren. Actually, dagiti siren tayo, ket pabalin mi nga remotely, nga mabalaagan, ken mapa-sound DJ siren da remotely DJ yan jay command center mi. Malagik may tikalabes ni white inspection kaya di daang struktura kas ti sinking bell tower nga iti agdamat nakatakder pailaeng nupay adan nagitiging gined nga naglasatan na daytoy. Kunati ya CDRRMO, masabol ti pinagalarto ti anyaman nga oras, agsipo ti tiging gined, kit awan ti prediction na no indong kaano nga mapasamak. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.